ko pasan dari Dajon, dari Sariak Laweh, sarombongan bakangkon, sadang duduak jo Bang Boi, babisiak Bang Boi kabake Dajon, samantako sasudah Wati tikam dek ibu dosen Rina kan ko juo, kok lai buliah biko di ibu dosen gua mandi pagi, Bang Boi ko di sungai yang, bialah ndak baliak se pitih sarati cako yang. Jan lolok jo, bro. Tambah tawaran dari Mak Lembang, ciek lai, sarato Dayan sarombongan Pak Didi bakakawan, dia. Sasudah Wati tikam dek iko, ya. Lai nomor jo Da Lembang, kok lai Cici ditinggakan. Ya, pokoknyo si anu nomor lah, Ganteng Ini Sungguh Menyiksa judulnyo ko ya. Oh, kanan. Oh. Pasan Bang Boi ka Rina, kalau ndak ado karupuak lado, makan karupuak jangek. Kok indak jo dapek laki nan mudo, tuka sajo laki nan gaek. Mak Lembang tu ko. Taruih. Lah jaleh dayar supir Da Lenggang. Oi, dek Dajon salamaik tibo, nan indak tasabuik adalah kini ko. Lah basalam bagai Da Lembang jo Rina, ondeh ka tingga gajah biaro, ondeh ka o. Duo pasan. Partamo dari Mak Lembang, Dayan sarombongan Pak Didi jo kawan-kawan, kalau ciko agak agenyo nak urang Sungayang, ibu dosen kan ko dio, iyo basalam Mak Lembang. Alah, sudah basalam. Kosong. Oh, kemarau panjang namonyo tu, ya. Sasudah tu ko dari Bang Boi, ka lapau kito, ka lapau, ka lapau kito minum kopi. Bagurau kito sambia bagurau, sambia manjalin silaturahmi, jan lupo tambahnyo cari bini. Dari Bang Boi. Oke, lanjut. Lah basalaman Rina jo Da Lembang, ayah Bang Boi sakik atinyo. Karam den dinyo, den dinyo. Nyampang Bang Boi dibao ka Sungayang, jo niro angek bana minum paginyo. Ai rusuah den dinyo, den dinyo. Up. Bapasan Abang Lembang kabake ibu dosen, Bu Rina, kan ko jo, kok sampai biduak ka subarang, bajodoh kito diak, bara urang anak sompokan nan kadang-kadang di Malembang. Kok batigo tantu barampek kasadonyo, tambah jo anak cici, anak cici 6 bulan baru. Kiri. Dari Bang Boi baitu pulo, tujuah pasak sambilan kunci, namun ramaliang masuak juo. Walaupun dek Rina lah tujuah anak, walaupun lah sambilan laki, niaik Bang Boi pabini Rina ka dilansuangan juo, yo. Tantu sasudah Bang Boi baru Mak Lembang, yo. Salah pakai pirek ruponyo ka pai tadi. Ai nan bujang diagak samalam ko, sado nan alun tumbuah gigi kanai kironyo. Lai ado nan bujang tu ah, dason di balakang tu ah, dasoni ka dituju, tapi ndak magarik ka dipangan. Ka muko Ayah talah di den di denai. Dari Mak Lembang sairiang duduak jo Dayan sarombongan meja di tangah, lagu dipapanjang, kateh jo lah Buk Dosen Sana Bulai, jo masalah gigi jan risau Rina usah cameh diak, ari rayo haji lamo lai, nan pokok niaik Da Lembang untuak ka Sungayang ka disampaian juo, lai ka mati babunuah jo mambaok jadi juo mah yo. Kok ka bapakai gigi palasu, lah samo pulo jo kareson tu agaknyo. Samo bana jo kareson agaknyo. Bialah basaba Ina dulu, malaki tumbuah pos ai tu giginyo. Kok gigi palasu Ina tak nio. Op. Dari Bang Boi sairiang duduak jo Dajon danga di Mak Lembang jaleh-jaleh, guruah patuih panumbuah limbek pandan tajamua ka subarang, 700 ramuan ubek, Bang Boi nikah jo Rina mako ka sanang dia. Bagi kiro. Cuman nan kini ko kan nan ka Rina piliah kan nan lah terbukti, ya, nan lah terbukti rekam jejaknyo, kan itu cek urang kini, ya. Kalau Da Lembang kok sampai biduak ka subarang bajadi jo Rina, iko Rina lah bini nan ka-13, di Bang Boi ciek jo alun lai. Itu nan ka Rina piliah. Ayo, pasan Mak Lembang taruih. Kalau jo Da Lembang bini ka-13, kalau jo Bang Boi bini partamo, baitu pasan sabanta ko. Kalau jo Da Lembang ati den agak cameh, ai dek taronton bana oi lawan ambo. Oi taronton biaro oi ka lawannyo. Op. Kalau cek tu agak agiahnyo Rina, bialah Pak John sabagai urang di tangah sajo. Kok harus banyak pulo pikiran dek Rina harus ka mamiliah antaro Bang Boi jo Da Lembang, jo Pak John sajolah, piliah aman sajolah Rina, ya. Papanjang lagu nan iko dari Mak Lembang, tando lai ka bajadi, ndak lancar komunikasi kito nan kanduang, minta nomor WA sakali, nomor rekening listrik tolong tulihan situ, ya. Rekening aia bagai. Kalau nomor WA kau Da Lembang minta, salainan biru beko ai tabaianyo. Oi, kalau indak nomor kareson den agiahkan. Oi, ati den alah baratak, indak ka untuak tambahnyo sajo. Kalau nan asli lah urang biaro. Lai iko talok dek Da Lembang mancarai urang biaro, inyo dek sabantuak bodyguard tu badannyo. Kok bongkak-bongkak kapalo Da Lembang dibueknyo. Indak jadi bagiakan nomor samalam ko, panggilan kaluarnyo cici sajo. Bialah suruik Ina malam ko. Op, op. Memang batua. Iyo, 360 panggilan kaluar, cici se kasadonyo. Ya. Panggilan masuk Sony ciek, ya. Iyo, baa, barasio lah saketek, ya. Ah, baa, Mak Lembang. Iya. Iya, ada. Abah. Itu urang Kadipisan. Iya, Cilembang. Papanjang lagu dari Uda Lembang, jan cameh bana Rina. Kalau masalah nu biru, aman kaji manurun Uda deh. Iya. Caliak lah dulu ya. Cubo caliak dulu, ai Dina, nan rami. Baru Ina picayo itu agaknyo. Baru Ina ka picayo malam ko. Bapui dulu ka balakang nomor cici, barunyo api bahagia ka Ina pulo. Ragu den dinyo, den dinyo. Yalah, mamak sarto dunsanak kawan pagurau kasadonyo, lah kito bukak jo Singgalang Induak, lah kito gilik ka Singgalang Jaya, tando gurau kito mulai, lah ado tigo buah kartu nan kateh, langsuang kito gilik kandak partamo. Bismillahirrahmanirrahim, kandak dari Bang Boi, duo buah lagu. Lagu partamo bakandakan Ka Muara Kasih Bunda. Salam tatumpah ka nan basamo, salamaik bagurau samalam suntuak, ndak bibak jo basisian, ndak binggo babateh, dalam lingkuang salam Bang Boi. Jawi baranak, kambiang manyusu, banyak nak dendang nan rancak di Bang Boi, urang siko jo nan katuju, ya. Itu namonyo Simpang Bai, ya. Ah, pasan kaduo naiak Rina, Rino Nok, ya. Peluk kasihmu nan sayang, saat ku jauh dari jangkauan, doamu kau sertakan. Maafkan diriku, Bunda, kadang tak sengaja ku mambuat relung hatimu terluka. Ku ingin kau tahu, Bunda, betapa ku mencintaimu lebih dari segalanya. Ku mohon restu dalam langkahku, bahagiaku seiring doamu. Bunda tak pernah berharap budi balasan atas apa yang kau lakukan untuk diriku yang kau sayang. Saat diriku dekat dalam sentuhan peluk kasihmu dan sayang, saat Saat ku jauh dari jangkauan, doamu ku sertakan. Maafkan diriku, Bunda, kadang tak sengaja ku membuat relung hatimu terluka. Ku ingin kau jauh, Bunda, betapa ku mencintaimu lebih dari segalanya. Ku mohon doa restu darimu, bahagiaku seiring doamu. Bunda. Bunda, tak pernah ku berharap budi balasan atas apa yang kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. Bunda, engkaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti